Tervitused vaatajad, alustab saada Lubi all ja täna vaatame taas olukorda Ukraina sõjas. Ja saate teiselt pooled käsitleme ka hetkel toimuvat suurte õppust Ussi sõnad. Mul on hea meil tervitada saatekülalist Leo Kunnast. Tervist! Tere! Meie viimane vestlus oli 2 nädalat tagasi ja vahepeal on toimunud väiksed edusammud ka lõunerindel ja Bahmuti ümbruses. Kuidas meil seal hetkel olukord on? Ja no üldiselt 2 nädalaga mingid suuri muutusi ida- ja lõunarindel ei ole, aga vaatamegi siis detailsemalt, et nagu ikka kasutame me vana head Soome reservohvitseride poolt üleajult peetavad Scribble Mapi ja võibolla miks ma seda kaartiga kasutan, et kõigist nagu allikatest, mida ma seni olen rakend eriti sõja alguses, kui polnud teada palju ja polnud teada, millised allikad on usaldusväärsed, siis see sama Scribble Map tõestas nagu oma usaldusväärsust esimeste kuude jooksul ja ka nüüd ei ole mul sellel etteheiteid ja ma olen näinud ka seda, et näiteks RRR ja teised kanalid on samamoodi hakanud seda kasutama rääkimata siis Soome, näiteks Helsingi sanomatest ja muudest väljaannatest, kus on ka tegelikult need samad osa inimesi, kes seal panevad seda kaarti kokku, näiteks Emil Kastelheim on kutsutud sinna lausa nüüd kaastööliseks, et mis näitab ka veel kord, et tuleb vaadata, ei ole aega kõike üle kontrollida, mida sõdivad pooled ütlevad. Et kui keegi teeb seda sinu eest ja kasutab sellest nagu geolokeerimist, siis on selle võrra lihtsam. Aga rinde seisukohta siis Dnepri jõel ja nüüd selle tühjaks voolanud, suures osas tühjaks voolanud Kahovka veehoidla piirkonnas mingeid olulisi muutusi ei ole. Ja siit te näete siis Vene kaitseliine, nii kui ikka ja lähme siis lahingute raskus keskmesse, mis on meil siin Orihivist lõunas ja ma panen päris suureks nüüd selle sissemurde piirkonna ala. Nii, võtame ta siin ette. Me näeme, et siin Vene esimesest kaitseliinist, mis oli selline suhteliselt hajutatud tugipunktide süsteem, Ukraina väed on siis Orihivist lõunas juba ammu läbi läinud ja nüüd selle 2 nädala jooksul siis on nad umbes 5 kilomeetri suurusel või laiusel lõigul jõudnud siis Vene poole teise see pideva kaitseliinini ja umbes kilometri laiusel lõigul saavutanud ka sissemurde, mida te siin näete. Siin on robootine küla, millest on olnud palju juttu ja siin on siis Verbove küla, mille suunas siis Ukraina üksused on peale tunginud ja milleni nad praegu ei ole jõudnud. Eks siis 2 nädalaga on edasi liikumist umbes 1-2 kilomeetrit selles piirkonnas. Edasi liikumine on muidugi olnud aeglane, kuigi sissemurre on saavutatud, seda laiemaks läbimurdeks ei ole laiendada õnnestunud ja need põhjused on ikkagi samad, ehk siis Vene poole tugevad kaitserajatised ja tõkkesõlmed, mida siis nad on siin rajanud. Kas mingi hetk peavad ukrainlased mõtlema sellele, et hakata külgi laiendama, et nad sinna väga kotti ei jää? No kotti põhimõtteliselt jah, teatud mõttes, kui järjest proovida nii kui sügavuti peale tungida siit kaitseliinist läbi ja siis järgmise 3. kaitseliini, siis see oht tõesti tekib. Eks ukrainlaste eesmärk ju peakski olema see,
et seda sissemurret laiendada. Aga te näete, et ka siin selle esimese kaitseliini taga ja teise kaitseliini vahel see praegu väga laias lõigus ei ole õnnestunud. Et vaatame, siin on ka skaala, näete siin skaalat 10 kilometrit. Siit Torihi suunalt ongi siis umbkaudu 15 kilometrit, siis edasi jõutud. Ja selle sektori laius on 10 kilometrit. Et siin on olnud siis kahe nädala jooksul lahingute raskuskese. Ukraina pool on ka mujal siis üritanud siin rünnakuid. Näeme siin natuke idas, Salitsne piirkonnas. Ja muidugi teine peale tungi suund on olnud siit Velika Novosilkast siis lõunasse, kus Vene poolel oli siin eend positsioon. Aga siin ei ole praegu mingit olulist edu saavutatud. Ega rindejoonel ka mujal lahingud on toimunud ka teistes rindelõikudes, et me ei saa ennast lasta eksitada sellega, et sõjategevus toimub ainult mingis üheski kindlas lõigus. Näeme siin, Marinka piirkonnas on Vene pool üritanud rünnata, aga siin on rindejoon sisuliselt 2015. aasta kevadest olnud samas kohas, et siin Vene pool ei ole mingit edu saavutanud. Ukraina Avdiivka eendpositsioon püsib ka kindlalt. Siin on ka näha Vene poole punaseid nooli, mis tähistavad siis Vene relvajõudude rünnakuid. Samuti siin Pahmutist lõunas põhjas on Vene pool siis püüdnud edutult peale tungida. Ja vaatame siin Siiverski eendpositsioon. Siin on vähem lahingutegevust olnud. Ja ka siin Luganski oblastis on Vene pool püüdnud rünnakuid põhimõtteliselt teha nii selle lõunapoolses osas kui ka Kupjanski suunal, kus siis on olnud selline, võiks öelda, Vene poole raskuskese viimase paari kuu jooksul. Aga üldine seis ida- ja lõunarindel muutusteta väikesed taktikalised muutused, eks siis sissemurre teise kaitseliini, aga sellel lõigu laius hetkel ei ületa kilomeetrit ja Ukraina poolel ei ole siis, nagu me rääksime, ei ole paraku praegu veel õnnestunud seda edu mõlemas külgsuunas laiendada. Aga et vaatajale tõtub mastaab selgemaks teha, kui me võtame 10 kilomeetri rinde lõigu, siis kui palju üksusi on vaja selle ründe võtmiseks? Loomulikult siin ei saa täpselt, see on hinnanguline, aga... No seda me ei saagi täpselt öelda, et siin on jõudude konsentratsioon on väga erinevates lõikudes. Aga no, ma toon näite, et oletavasti Vene pool koondas Kupjanski piirkonda pealetungiks umbes 100,000 inimese suuruse väekontingendi. Ehk siis see rinde lõik siin, millest me räägime, selle näite puhul on siin sellesse lõiku. Et ka Ukraina pool loomulikult on koondanud vägesid, aga vägede koondamisel on siin see küsimus, et kui neid koondada liiga tihedalt, siis nad satuvad ka kergesti vaenlase tulelöökide sihtmärgiks, et seda ei saa teha. Ukraina poolel ongi siin raske selles mõttes, et peale tungida on keeruline nii mehaniseeritult, ehk siis tanki motolarskurüksuste koostöös. Seda on proovitud, aga kui esimesed demineerimistankid, siis miinitraalidega on miinide otsa sõitnud, siis kogu kolonni peatunud, siis ei ole lihtsalt olnud võimalik peale tungi jätkata. Ja loomulikult on Ukraina pool kandud ka sõjatehnikas kaotusi, kaasa arvatud ka lääne sõjatehnika osas. Ja jalgsi on samamoodi raske, et
et suurtes üksustes no, seal ei ole mingid brigaadide või pataljonide jalastatud pealetungi, et seda ei ole võimalik teha. Ikkagi tegutsetakse rühma maksimaalselt kompani kaupa. See lahingu tegevus sellisena on nagu hajutatud, kuigi suured üksused on teatud piirkonda nagu koondatud. Kas nüüd ongi oluline seda nii-öelda rindest läbi närimist jätkata või on näha, et mingi hetk tuleks võtta paus koguda jõudu ressursse ja siis minna edasi, et mis on sinu hinnaga, mis nüüd sügisel toimuma hakkab? No sellest me oleme ka rääkinud, et ikkagi Ukraina kaitsevägi täidab riigi poliitilise juhtkonna tahet. Ja kui president Zelenski ja valitsuse tahe on see, et tuleb läbi murda, siis Ukraina relvajõud täidavad käsku ja proovivad seda ka teha. Et nad neid otsuseid ei tee päris iseseisvalt. Nagu ma mainisin eelmises saates, ma ise oleks selle pealetungi peatanud juba juuni lõpus, kui oli näha, et sellisel viisil ei ole võimalik mingit suuremaid eesmärke saavutada. Et samas, nii kui mainisin, ei ole Ukraina relvajõud nendes otsustes iseseisvad. Ehk siis nad täidavad poliitilist tahet ja poliitiline tahe on pealetungi jätkamine ja siis Ukraina pool siis püüab teha, anda maksimaalselt panust, et neid eesmärki saavutada, mida siis poliitiline juhtkond on määratanud, mis on siis kogu Ukraina territooriumi vabastamine. Aga sellisel viisil nende jõududega selle väljaõppe taseme ilma õhutoetuse ja piisava pioneeritoetuse puudumiseta on edu saavutamine väga raske, mida me ka ju näeme iga päev. Just. Sügis mõjutab lahinguid maismaal, aga ilm nüüd neid lööke ei mõjuta väga, mis Ukraina on andnud Venemaa sügavustesse. Et nagu me teame, siis vahepeal tehti väga edukas rünnak Pihkva lennuväljale. Ja Ukraina süvaoperatsioonid on edukalt jätkunud ja Pihkva lennuvälja tabanud löök siis kamikaalse droonidega on nendest võib-olla kõige märkimisväärsem, et mida me praegu teame, et kaks Il-76 põles täielikult ära, kuna ilmselt need paagid olid täidetud ja kolm lennukit veel said oluliselt kahjustada. Ega siis Vene relvajõududel Il-76 kuskil sadakond üldse kokku, nendest ka kindlasti kolmandikuni pooled ei ole lennuvõimelised. See alguses kaotasid juba Ukrainas kindlalt ühe Il-76, mis alla tulistati siis koos pardal olnud õhudessant väelastega. Et see on Vene ründe dessant võimele oluline tagasilöök. Ja kuna Pihkva on meil lähedal, siis see mõjutab ka meid selles mõttes positiivses suunas, et mida väiksem võimekus on Vene õhudessant vägedel õhudessant operatsioone läbi viia. Ehk siis, kui neil ei ole selleks piisavad vahendeid, siis see piirab nende tegevust tulevikus, et neid lennukeid ei toodeta asemele paari nädalaga, et praegu Il-76 tootmine ei peaks üldse käigus olema. Nii et see on oluline löök ja see ei ole ainuke, et Rostovis, kus paikneb ju Vene siis lõunaringkonna staab siin Rostov-Doni ääres. Ukraina droonid on siis annud tulelöökega selle pihta. Siin on Belgorodi Kurski oblasti okupeeritud Krimm. See sihtmärkide ulatus valik on üsna lai. Mis edasi
hakkab toimuma, et praegu neid lööki antakse korraga maksimaalselt mõne kümne drooniga. Aga Ukraina pool kindlasti püüab oma võimekust kasvatada ja tõenäoliselt Ukraina poole siis süvaoperatsioonid ja droonilöökide intensiivsus kasvab. Et võib oodata ka no, võib-olla veel mitte 100 või 200 drooni, ehk siis suuremate drooniparvede rünnakud. Aga kümneid droone kindlasti käiku lastakse, sest on näha, et Ukraina sõjatööstus suudab neid koha peal praegu üsna kiires tempos ja tundub ka, et üsna mõistlike kulude eest, ehk siis suhteliselt odavalt toota. Ja kui droonide kered ehitatakse nii, et need sisaldavad vähem metalli, siis on ka Vene radaritel neid raske avastada, et kindlasti Ukraina poole süvaoperatsioonide intensiivsus kasvab. Ja kui me võime öelda, et laiaulatusliku kallaletungi esimene poolaasta läks sellise Vene süvaoperatsioonide selge ülekaalu tähel, siis nüüd on seis selgelt võrdsustanud. Ja pigem Ukraina pool on saavutamas paremust siin, sest see tuleneb puhtalt Venema territooriumi suurusest. Ja no, kui vaatamegi neid kas või oblasti keskusi suuremaid, palju neid on nagu lähemal ja ka kaugemal, siis on võimatu neid kõiki korraliku õhutõrje kattega siis varustada. Et see käib ka Venemaal üle jõu. Ja selge see, et Pihkva lennuvälja ründamisel on tõtt sümboolne tähendus selle peale, et Pihkva desanti viis on olnud ju aktiivselt alates esimestest päevadest olnud tegev. Ja seda ju on peetud ka eliitväeosaks. Jaa, kahtlemata, et see on ka suur psühholoogiline efekt selles mõttes, et see näitab ka nendele võitlejatele, et ei ole teie oma kodubaas, kodukasarmud ei ole kaitstud, teie lennuvälikust ja oma transportilennukid hoiate ei ole kaitstud, et nii kui teie tulete meie juurde, siis me tuleme nüüd teie juurde. Kuidas praegu üldse on olukord Pihkva desanti viisiga, et selge see, et nad on palju mehi kaotanud, kas võib öelda seda, et nende hetkeline võimekus on oluliselt vaiksem kui enne seda? Kahtlemata nende võimekus midagi Baltikumi suuna läbi viia on praegu tagasivõidlik. Üldse nii Soome, kes on nüüd meie ametlik liitlane NATO's, ka enne oli loomulikult Soome meie liitlane, ja Balti riikide piiride ääres see olukord, mis on nüüd olnud viimase aasta jooksul, et Venema vägesid on üle aegade vähe, et see olukord on säilinud ja säilib ilmselt nii kaua, kuni intensiivne sõjategevus Ukrainas kestab. Kõige kaua aega võtab ühe sellise väeosa taastamine? Selleks, et see jõuaks nüüd täiesti sõjaajalise võimekuse tasemini, see on umbes 3-5 aastat. Nii võib öelda, et kuigi Ukraina sõda on meie julgeoleku olukorda oluliselt halvendanud, siis mõne mõttes ta on ka nüüd selle kergemaks meile. No, nii nagu ma mainisin, et meie lähinaabruses on vägede kontsentratsioon just maaväe osas üle aegade väike, aga siin tuleb siiski teha selline märkus, et Balti laevastik ei ole osalenud ega no, sõjasega pole ka seetõttu kaotusi kannud ja õhuväekaotused on olnud suhteliselt. Nad on olnud märkimisväärsed, aga nad ei ole olnud sellised veel, mis Vene õhuväe võimekust tervikuna väga palju alla võtaks. Et nüüd see droonirünnakud, meenutame ka seda varasemat droonirünnakud Brjanski lennuväljale, kus siis sai 5
viis Vene hävituslennukit kahjustada. Et selline Vene lennuväljade ja lennuvahendite pihta löögid ja nende hävitamine tagalas, kahjustamine tagalas on viimase paari kuu jooksul olnud selle sõjal nii-öelda üks tähelepanuväärsemaid sündmusi või arenguid. Et noh, ma siin, mõned räägivad juba revolutsioonist sõjapidamises jälle. Noh, iga kord, kui ükskõik millises sõjas lahingu väljal jällegi midagi uut toimub, siis hakatakse kohe revolutsioonidest rääkima. No, siin mingit revolutsiooni loomulikult pole, et ega me ju näeme, et kuigi Ukraina poole süvaoperatsioonid on olnud edukad, siis noh, me ei saa seda öelda praegu maisma pealetungi kohta, et lõpuks ikkagi igas sõjas otsustab see, kuhu siis sõduri saabas astub, ehk siis kes suudab selle vaidlusaluse territooriumi hõivata. Siit on hea minna edasi meie järgmise teema juurde, ehk siis suurõppus Ussi sõnad, mis praegu toimub ja see keskendub paljugi maakaitseväele. Mis on selle õppuse tähendus nüüd Ukrainas ja raames ja Eesti enda kaitseväe võimekuse arendamise juures? No, Ukraina sõda tõestab veel kord, et Ukraina sõjas tegelikult nagu vägede enamus ongi territoriaalkaitseüksused. Nad mängisid olulist rolli sõja eriti algfaasis. Just pealetungi tõrjumisel näiteks Põhja-Ukrainas. Et teatus mõttes ka Ukraina pool võttis eeskujuks. Ma toon siin välja ka kindral Kerdi tegevuse. Nagu meie kaitseliituja püüdis siis territoriaalkaitset üles ehitada juba enne sõda, kuigi nad olid sellel momentil veel, ma ei ütleks, et algusjärgus, aga neil oli see protsess pooleli ja see sõda tabas neid nii-öelda keset seda protsessi. Ja siis muidugi Ukraina pool pärast intensiivistas oluliselt neid jõupingutusi ja praegu, kui mu hinnang on see, et Ukraina pool on saavutanud selle oma miljoni inimese eesmärgi, siis suurem enamus nendest vägedest tegelikult ongi territoriaalkaitseüksused, mis on siis varustatud siviilsektori transportivahendite, sealhulgas ka droonidega, kõigega, mis siviilist võtta saab, sinna ka on nagu võetud. Ja noh, see näitab selle nagu suuna õigsust, et armee on mõistlik jagada siis üldotsarbeliseks vägedeks, nagu mis meie tingimustes on brigaadid ja maakaitseks, kus nagu põhivastutus on kaitseliidul, aga kui nüüd pannakse toime selline märkimisväärne suurendamine, nii nagu sõjakaitse vähe suuruse tõstmine nüüd 43 700, see on nüüd see sõjakaitseametlik suurus, mille nii püritakse, siis on selge, et kaitseliidus pole nii palju inimesi ja seepärast neid on mõistlik võtta ja võetud kaitseväe reservist. Ja nüüd Ussi sõnad on siis 10 000 plus õppekogunemiste sari. Tegelikult see jagunebki praktiselt kahe peagu pooldeise kuubele ajaliselt laiali ringkondade kaupa. Siis kutsutakse 10 000 plus reservväelast siis teenistusse. Kui me arvestame, et rühmas on, võtame umbes 40 inimest, siis see teeb 250 rühma. Et siin on minu nagu küsimused või probleemi tõstatamised, neid ongi kaks. Et samm õiges suunas tugendab oluliselt kaitsevõimet, aga mida nüüd on edasi vaja teha? Probleem on juhtimine, et kuidas me seda kõike juhime. Siis on ju selge, et ringkonna staabid puhtalt sõjastruktuuridena ei ole piisavalt kogu selle juhtimise kvaliteetseks teostamiseks. See pärast nad peaks olema mehitatud juba rahuajal. Mitte väga suurte tuumikutega. Me räägime siin 4-6 inimesest, kes ainult selle ülesandega tegelevadki. Sest need ülesanded, mis on vaja kogu see planeerimistöö, jälgimine, kontroll, isikkoosseisu arvestus. Seda
see nõuab oluliselt tööd. Ja muidugi sama struktuur ise, et eeldaks vähemalt seda, et need üksused saavad kompanipõhiselt organiseeritud niivisi, et neid oleks üldse võimalik kvaliteetselt juhtida. Eks see juhtimisahel siis alates ringkonnastaabist kuni siis sinna võitlejani ka tegelikult moodustuks niivisi, et ühele juhile ei jääks liiga palju alluvaid. Ja me näeme ka seda, et jah, et loomulikult rühmad võivad ka hajutatult tegutseda, näiteks sissitegevust läbi viia, aga kui me võtame ikkagi kaitse- ja viivituslahingu, siis selline efektiivne üksuse suurus on kompani taktikaline grupp, kes siis suudab mingit iseseisvat ülesannet täita. Eks siin on põhimõtteliselt vaja parandada juhtimistruktuuri, ehk mehitada siis rahuaja ringkondade staabid, kus praegu siis on kaitseliidu juhtmalevate personal ametikohtadel nii-öelda kahe mütsiga jutumärkides. Et need ülesanded lähevad liiga keeruliseks ja liiga raskeks. Tegelikult on kogu aeg olnud liiga keerulised ja liiga rasked. Ohvitsere ja allohvitsere nõuab ka rühmad ja kompaniid. Kuidas üldse nüüd reserv ohvitseride põuda vähendada või ohvitseride põuda, kes siis see ajal asuksid maakaitse üksjuhte etteotse olukorras, kus maakaitse ringkonna taab nii või naa vajab palju tööjõudu? Meil tegelikult reservohvitseridest, meil on tegeväelastest põud, reservväelastest kaasarvatud reservohvitseridest, meil tegelikult mingit põuda ei ole, sest me oleme neid kogu aeg ettevalmistunud koos. Meil on üksuste põhine ettevalmistussüsteem, kus rühmad ja kompanid valmistatakse ette tervikuna, ehk siis koolitatakse ka vajalikud reservohvitserid. Nad on lihtsalt vaja määrata sõja ametikohtadele. Meil on praegu viimasel ajal olnud tendents, et tegeväelased lahkuvad teenistusest suhteliselt vara, ehk kui nad saavad 50 aastat täis, nad tihti ei taha väga kauemaks jääda ja see on loomulikult küsimus kaitsejuhatajale peastabile, et mida teha, et see olukord paraneks, et miks nad ei ole oma teenistusega rahul ja lahkuvad, aga kui nad lähevad reservi, siis nad on ju nii füüsiliselt, vaimselt kui ka oma väljaõppe tasema poolest valmis ju riiki edasi teenima sõjaametikohal ja siis tuleb nad sinna ametikohtadele määrata. Et siin ongi see lahendus, ega seda lahendust ja kusagil mujal ei ole ka tegeväelaste arvu me kuidagi hüppiliselt suurendada ei saa. Et siin me oleme jõudnud jõudma nagu laeni, mida meil on võimalik üldse pidada arvestades, et palju meil üldse neid soovijaid on, kes lepingulises tegevteenistuses sooviksid olla. Aga siin on lahendus lihtsalt selle ametikohtadele määramine. Kas sa oskad aimata seda, et mis on need põhjused, miks tegevohvitserid niivõrd vära teenistusest lahkuvad? Et tegelikult 50 aastat on mehele täiesti selline elujõus eluiga. No küsimus on ka ju üldse kogu sõja kaitseväe struktuuris ja nende ametikohtade hulgas, kus nad saavad teenida. Et loomulikult, et seal samas ringkonna staabis saaks keegi rahuajal teenistuses olla, siis peab see ametikoht olema ju loodud, eks ta peab olema koosseisu tabelis, et tal saaks palka maksta ja nii edasi, et kus ta ametikohta ei ole, see ei ole ka inimesel nagu kohta, kus olla. Et siin oli näiteks küsimus sellest, kui mitu suhteliselt noore seas kindraid lahkus tegevteenistus. Ma pean silmas näiteks kindraid kiilite tiganiku, siis ilmne ka see, et kas neile oli üldse mõistlike teenistuskohti pakkuda. Ja siin on ka jälle küsimus, et miks nad sa tegid, et see kogemus
mida inimesed on kogunud aastatega, see kaalub rohkem kui kui nii-öelda võib-olla jah, meil võib leiduda leitnant või kapteneid, kes kellel on motivatsioon ja tahe rohkem asju ära teha, aga kellel ei ole veel piisavalt kogemust, et majori või kolonelleitnandi ametikohtadel teenida. Intrigeeriv küsimus, et kas kaitseväes toimub karjäär liiga kiiresti, et meil on noored kindralid, kelle pole enam kohta. Et kas nad tõusevad oma ootmete, et liiga kiiresti, liiga, kas peaks olema need vähem palju suuremad, mille lauaste tõstetakse? No, kogu see personali küsimus ja sellega seanduvalt ka üldse tsiviilkontrolli küsimus kaitseväe üle, need on sellised põhjalikumad küsimused, mis vajaks nagu sügavamat analüüsi. Nüüd kindral Kiili ja kindral Väliga me koos oleme teinud nüüd kaks artiklit selle suvel, mis puudutavadki sellist kõige olulisemaid küsimusi, mis meil kaitseva arengus praegu on ja loodetavasti me jätkame seda sama suunda ja me näeme selgelt, et personali juhtimine on kõige suurem probleem praegu kaitseväes. Ja ma olen seda seisukohta väljendat ka korduvalt varem kohe, kui see idee tuli, et personali valdkonna nii-öelda jutumärkides konsolideerimine KRAS ei ole mõistlik idee. Ühegi NATO riigi relvajõud ei ole midagi sellist teinud, sest personali funktsioon on lahutamatu sõja funktsioon ja seda ei saa kellegile teisele anda teha. See lihtsalt ei hakka tööle. Ja noh, selles ma näen ka ühte nagu olulisemat viimase viga, mis on tehtud. Et me parandame teatud vigu, me suurendame sõja kaitseväge ja me oleme sellest jutumärkides jõukohasest riiga lahti saanud. Parandame need maad vead, aga samal ajal me teeme uusi ja tegelikult selliseid, noh, tennises võib-olla on mõiste nagu liht viga. Noh, teed ise vea, mis on kohe aru saadav, et seda ei tohiks teha. Sest kaitsevägi ei ole mingi tsiviilstruktuur, ta ei ole kaitseväe amet kõigepealt ja ta ei ole ka ammugi mingi tsiviilfirma, kus saaks teha asju samade reeglite kohaselt. Nagu tsiviilis ja seda spetsiifikat on ikkagi nagu aastakümnete ja sajandite jooksul kui relvajõud nagu paljudes sõdades lihvinud ja neid põhimõtteid, mille nii siiani on jõutud, neid ei tasuks kergekäeliselt retigeerima hakata, arvates, et asjad võiksid kuidagi nagu paremaks, odavamaks või efektiivsemaks minema. Seda ei juhtu. Kas sama puudutab ka hankeid näiteks, et personali juhtimine ja kogude haldamine viidi kaitsevahelt välja ja samamoodi hanked? Hangetega seda tehti juba enne. Siin on ka samamoodi, et kaitsevägi ei saa ju eeldada, et keegi teeb neile väljaspool kaitsevägi väge armee või üksused ja annab neile kuidagi üle või toob kandikule, et siin on, hakake nüüd sõdima. Meie tegeleme ainult sõdimisega, et nad peavad ise seda kujundama. No, Soomes on see näiteks nii korraldatud, et jah, et on eraldi struktuur materjali laidas, aga see on kaitsevõjuhate alluses, see ei ole kusagil nende eraldi struktuurina, et see nii-öelda funktsioonide, põhifunktsioonide väljaviimine ei ole olnud õige tee ja sellest nagu tulevad tagasi löögid. Eks see ongi selline lähenevise küsimus, et sina ütled selle kohta põhifunktsioon ja poliitikud ütlevad selle kohta tugifunktsioon, toetav funktsioon. No, küsimus ei ole sellest, poliitikud ei olegi. Poliitikud on võib-olla teinud selle vead, nad ei olegi sekkunud väga palju sellesse, aga kaitsevägi on ise võib-olla tegemas ja teinud selle vead. Et kui sul on mingi funktsioon täita, siis sa ka vastutad sellest. Ja noh, see on nagu vastutuse küsimus, et kas nagu võtta see vastutus või siis seda vältida. Ja siin on ikkagi lahendus see, et
ühest küljest kaitseväe juhatajal peab olema piisavalt võimu, et ta saaks oma põhju funktsioone täita. Selleks peavad tal olema vahendid, kui tal ei ole mingit põhilisi funktsioone oma käsutuses või ta peab kellegi teise kaudu hakkama seda tegema, sest ta tegelikult ei saa ka ju oma funktsioone päriselt täita. Nii sa leiad, et see süsteem tuleks mingid ümber teha, kus teatud olulised ülesanded ja tegevused tuua kaitseväe alla tagasi? Jaa, kindlasti me jõuame selleni, et meil sellised eraldiseisvaid asutusi jääb veel hetkel vähemaks. Sest no, kes meil on? Kaitseministeerium, Kaitsevägi ja Kaitseliit. Meil on kolm eraldi funktsionaalset osa. Kui siseministeerium tegi selle vea, et ühendas kaks täiesti erineva funktsiooniga ametit politsei- ja piirivalve kokku, siis me ju näeme, et mis on toimunud riigikaitses täiesti vastupidine, on tekkinud igale funktsioonile oma amet. Et siin ongi küsimus, mis on meie riigipoliitika, siis kas, kuidas me seda kujundame üldse. Et see on tegelikult poliitikutele nagu põhiküsimus, et kuidas me üldse riiki kui tervikut juhime, kuidas on mingid valitsemisalad korraldatud. Ja need on need suured põhimõttelised tsiviilkontrolli küsimused siin. See on huvitav teema, mis puudutab tsiviiljuhtimit ja tsiviilkontrolli ja selle teema juurde hinnatud olema sügise veel tagasi. Aga ma tänan siin selle ülevaate eest ja nende mõtetest ja kohtume jälle kahe nädala pärast vaatame, kuidas on asjad Ukraina rindel arenenud. Jaa, tänan ja nagu ikka, leidke endale koht riigikaitses, astuge Kaitseliitu või naiskodukaitsesse, leidke mingi muu võimalus. Näiteks ka siseministeerium vajab nii vabatahtlike päästjaid ja abipolitseinike. Inimesi on palju vaja, sest riik on väike, aga funktsioonid on ikka samasugused, nagu mõnel suuremal riigil. Need vähemaks ei jää. Aitäh! Just. Suur tänu sulle. Sellega meie saade täna lõpeb. Aitäh vaatamast teile ja kohtume taas!